Hola. Hola. Hola, buenas tardes. Somos estudiantes de la institución Tec Milenio y nuestro objetivo para este documental es mostrar los diferentes tipos de conocimientos y características que tienen los animales inteligentes, al igual que las diferentes experimentaciones que se han llevado a cabo en los últimos años para demostrar esto. Qué bonitos animales aquí en el zoológico. Ve aquellos changos. Aparte de bonitos, son bien inteligentes. ¿Aquí te refieres? Pues que pueden interactuar así como nosotros y se agarran de la mano y juegan y todo. ¿En serio? Ve los que hermosos están. Ay, qué lindo. Se hacen piojito. También han dicho que se pueden, que si se ven en el espejo se pueden ver ellos mismos, se pueden identificar. Y parece que ellos son pareja. Qué bonitos están. Interacción con los animales, ¿usted piensa que actúan por inteligencia o por instinto? Yo pienso que de las dos. Hay animales que actúan por instinto y otros que actúan por inteligencia. Como ya les comenté, los chimpancés pueden llegar a ser inteligentes. Y los felinos, algunos actúan por instinto y a veces también a lo mejor por inteligencia. Pero es más por instinto. Así es, lo que son los felinos. ¿Cuál puede ser la diferencia entre instinto e inteligencia? Instinto y inteligencia. Por instinto yo pienso que cuando están marcados en los felinos y cuando pasas por su exhibidor, el animal se empieza a acechar como un instinto de atacar. Y la inteligencia pues ya empezaron a aprender que en la noche se les tiene que dar comida pues, y hay diferentes jaulas de acá donde se les da comida y ya cada uno va a su jaula para recibir la comida. O sea, ya saben la diferencia. La que tenga sobre un animal, ¿qué quiere decir? Mira, de inteligencia en el chimpancé te puedo decir que le hemos dado pocas. Bueno, anteriormente se le daban pocas, ahorita ya no. Y las papadas que ella las destapa y sabe que ella toma y la vuelve a sanar. Otra cosa que anteriormente también los visitantes le echaban cigarros y lo agarraban el cigarro y el encendedor y lo podían prender para empezar a fumar. Y así, y agarra, a veces también agarraba una piedra y lo usaba como un martillo, muchas cosas que Ahora pues yo voy a decir la conclusión, lo que pensamos. Pues la venida al zoológico nos hizo pensar más sobre los animales, su inteligencia, sus instintos, pero pues como aquí no pudimos encontrar alguno de los animales más inteligentes, pero pues uno de ellos fueron los chimpancés y pues estuvimos viendo cómo actúan, cómo están en su hábitat y cómo viven ellos. Pero pues igual estuvimos viendo todos los animales y nos dimos cuenta que cada animal tiene su forma de ser y su forma de vivir. Bueno, en fin, nuestra venida al zoológico nos hizo razonar en muchas cosas. Nos pudimos dar cuenta de que, por ejemplo, los primates tienen muchas características para que se denominen inteligentes y como ya vimos, el veterinario nos enseñó algunos ejemplos. Y en fin, yo pienso que muchos animales sí son inteligentes, pero a la vez también hay muchos que actúan por instinto, por ejemplo reptiles, pero en fin, todos son inteligentes. Nuestra venida al zoológico nos hizo aprender y a relacionar
todo lo que hemos visto en el módulo y lo que hemos investigado a través de los medios como internet y los que son confiables. Pues aquí nos dimos cuenta toda la vida de los animales, de cómo se comunican entre ellos y cómo interactúan. Por ejemplo, los changos, que nos dimos cuenta que son muy diferentes, pero también son muy inteligentes, pero a la vez son muy agresivos.